Inkuu-allanneq nalunaarutigineqarpoq juulip 8-ani. Tassa taqqamani inkuu-allattumik isiginnittut ingerlaannarlutik Sisimiunukapallapput kalerriiartorlutik tassa satellittelefoninik tigummiaqarsimanngeriaramik taamaammat nammineq illoqarfimmukarlutik kalerriutigiartorpaat. Taava ikiuukkiartortut kingusinnerusukkut tassaapput Qatserisartut Maniitsuminngaanniit avannammukartippagut ikiuukkiartorlugit tassa inkuu-allattup qatsernera qaammatinngulaaramiuk, uagut nammineerluta ingerlallugu qamereeraluarluni ikummaqqittarneratigut, nukipparujorujussuit atoreeratsigit taamaammat Maniitsuminngaanniit avannammukartitsivugut. Taassuma kingorna inkuu-allattoq annertusigaluttuinnarmat, Avannaata Tungitsinnitut Kommunit, Kommune Qeqertalik taavalu Avannaata Kommunia taakkua saaffigivagut ikiuussinnaaneranik taakkulu aamma kujammut aallarput. Tassa maaniippugut Sisimiuni qatserisartut ikioriartorlugit Maniitsuminngaanniit inuit arfineq-marluulluta. Kangerluarsuk Tulliup qinnguani nuna inkuu-allattoq qatserniarlugu, qamisarniarlugu tassani ikiuukkiartorpugut, angallammi Maniitsuminngaanniit avannammukarpugut. Taava massakkut maanga pigatta tassa aatsaat nunamut pivugut, takusinnaavarput avataatungaaninngaanniit takuarput qanoq ittoqarnersoq. Taava massakkut majuarfigalugu ornissavarput takuniarlugu qanoq ittoqarnersoq. Qanoq iliussanerluta, pumpiut qanoq inississanerlutigit assigiinngitsullu, taava taakkua takusagut aallaavigalugit suliassagut qanoq qissaat ingerlatissanerlutigit naliliiffigisinnaanngussavarput. Qanoruna taanna inkuu-allannersuaq aallartittoq? Tassa uani Kangerluarsuk Tulliup qinnguani kujataatungikkanniani Iqalunnut pujoriveqarsimagami taakkua pujorivimminngaanniit aallartissimarpaluttoq tusarpara. Uggornarpoq taamatut pisoqarnera. Kisianni tassa Sisimiuni qatserisartut suliaannartorujorujorujussuaq suliarinikuuaa massakkut inneq inkuu-allattoq taanna kaajallagulluni ingerlavoq. Taava kangimut ingerlanikuugaluariarluni, qaavani qaqeriarluni taava kimmut massakkut ingerlavoq. Taava massakkut qinnguatungaaninngaanniit takusinnaalerparput qanoq ingerlanersoq massakkut. Uani sissap killinganinngaanniit takusinnaavarput pujortoq tappika kisianni ammukarusaartoq. Tassa kisianni suliassaq annertoorujussuusussaavoq suli. Inuit arfineq-marluulluta maanga tikippugut, Sisimiuninngaanniit inuit arfineq-pingasuuneq maaniipput. Taakkua peqatigissagut, ikiussagut, ataatsimooqatigiissagut, qamisaaqatigiilluta. Suleqatigiinnissarput qilanaarnaqaaq. Tassa tamaaniippugut, naliliinerput malillugu taamatut inisserparput. Inkuu-allattoq ukua ikumallualaavippasipput. Massakkut sumiittugut? Tassa inkuu-allaffiusup uani qanormaa Kangerluarsuk Tulliup qinnguani inkuu-allaffiusup tikipparput. Takusinnaavarput inkuu-allattoq aana ingerlasorujorujussuuvoq. Maanga anorlerpoq kisianni innera assumut ingerlarsorpoq sukkasoorujussuarmik. Qanoq taanna nalilersorpiuk manna? Nalilersuiffigatsigu massakkut pannaqaat tungaa ikumasoq annertoorujussuanngilaq kisianni avannamut siaruarsinnaanera taanna ernummatigineqarsinnaavoq. Taanna pillugu massakkut Sisimiuni oqaloqatiginnippugut taava siunnersuutigivarput tappanna qaava helikopterimik qamisarneqarsinnaasoq. Taamaalissagutta taava periarfissaq pitsaanerussammat avannamut siaruannissaraluaq pinngitsoortinniarsinnaagatsigu. Taava kisianni una maanga silammut ingerlasoq massakkut tikitarput. Taanna pumpinik assartuinikkut pissaaq. Taava pumpit taakkua ualimut assartorsinnaanngussavagut ATV aggiunneqarpata. Massakkut Sisimiuni aallarutereerpaat maanga tungaanut ingerlapput. Taava 3 tiimit pissaaq. Qaangiupput tikinnissaa naatsorsuutigivoq. Kaareeruni. Ukua qerruluupput ammut tasamunga. Kissartorujorujussuuvoq massakkut uani inissisimaffipput. Panertorujorujorujussuulluni ilumanut. Tupinnaqaaq. Uani immaqa qangalilinngatsianngorpoq nunami taama panertigisumik naammattuuigama. Sialoqarnikuunngilagut sapaatip akunneri taamannak. Sialuminimininnguaq kisimi takkuttartut eqqaassanngikkaanni siallerpiarnikuunngilaq. Tassaqaluunniit manna angunikuuvoq. Nuna qulloortiteqqavoq sukkut tamaana paningaarami. Taavalu ataani aamma samunga kissarluni. Massakkut una sulerisusi? Ikuallattuunga, una ikuallattorsuaq Kanuga siaruaaffissaani asseripput. Siaruaanissaa killileriaraluarniaraluartut. Kisianni kissaaq. Kissarnermi. Niaqqummut tunumullu uunaq. Ippassaq qatserigatta maanna majuarlunga pikunga naliliiartorama aamma aqqutiga. Tamarmik ikumaarnikuuvoq. Massakkullu pujuinnaaviulluni. Inneq ikumasoq massakkut isersarningaatsiartukasiuvoq. Soqutiginngivillugu kanani isiginnaarujoorparput aamma. Anorip soqutiginngivillugu inneq assumut ingerlaartoq. Manna qaqqaq tamarmik ikumaarnikuuvoq. Taava ingerlaqqiffigisinnaasaa kananiittoq qatserlugu assernialerparput erniinnaq. Massakkut qullalaarluta ikumasoq qanoq atsiginersoq qummullu ingerlariaqqiffissaa misissoratsigit. Taava aatsaannguaq kanani majuarfipput siulliit filmiliorfiit. Tassa takanuna qatserineq aallartinniarlugu isumaqatigiippugut. Samanngaanniit qummut ingerlallugu taava ikumaffia asserlugu. Massakkut pujuinnaavissuuvoq. Annikitsukullassuaq saatungaa ikummaseraagami pujoq peeqqinngiivilluni asuli akornutaalluni. Ingerlaarsinnaavoq maanna ikumaarnikukku issanngunngikkutta. Nuannersorujussuuvoq tiilioriarsunnialaarpunga qatsunnaannera. Taava qatserilluni anorit illuanut saakkaagat. Tamassuminnga putsumik poorneqarluni issanngunartorujussuugami pujoq ussinnermik. Taava qimaannagassaasartoq. Issanngunartorujussuugami. Ilumoortamiittut tigoriarlugit taava kanani taqqilaaq. Uukkorpilu ilanngutissappat. Massakkut sulerisusi? Ikumasoq unitsinniarsariippoq. Maanga siaruaannginnissaa pillugu. Qanoq ippa? Assut kissarpoq. Naasullu. Peeruminaallutik. Imunnguarnerpoq. Sakkortooq. Suu, ingasappoq. Kissaq. Victorianimut. Qujanarsuaq. Sanarferujoortoq una napinikuummat ipumi allami taarsilersoq. Assallatsерillunga qupigakku. Nunamut. Sapaatip akunnera pingaluka assallatserutini. Taava massakkut sususi? Taarserniarippoq qisuttaa. Atornikuummat. Una 7 kronimik paasterusernikuugakku. Kiililerluni. 7 kronimik kiililerluni. Uliuna kaarlu. Una. Taarser. Atsaannguaq. Inneqamisarpara massakkut. Taava inneqamisariarlugu siaruatsaaliorlugu. Taava siaruatsaaleriarlugu nillusarlugu. Uummaateqannginnerussammat. Qameqqajaarluni una qanoq misiginarpa? Nuannersorujussuuvoq kisianni suli tallimat suli qullanngilagut. Tappavani qaarpiarpianinngaanniit suli pujoorpoq tamanna. Manna pujoornera nillusaqqaarallassavarput qaarpianinngaanniit aallartipput, pujuarunnissaata tungaanut seqqartartarlugu appariartuaarlutik inneeruppoq. Annikitsuarannguuvoq uaniittoq. Taava kisianni tassa seqqartaruusaarpaa taamatut. Taava suna tullinnguuppa? Tulliuppoq tassa taanna efterslukning taama taasarpaat. Ikuallattut qamereerpoq taava kisianni nillusarnera tulliuppoq. Nillusaaruusaassaagut sivisuumik piffissangaatsiaq atulaartussaavarput immaqa aamma unnuaq naassavarput. Pumpit orsillattaarlugit ingerlassaagut. Tappavanngaanniit appariartuaaruusaartut ikummaatsisinnaveersaarlugit. Massakkut sumut killippisi? Massakkut tassa nillusaaqqilluta unnuaq naallugu qatserigatta. Siulleq qatserineq, innermik qamitsineq, sivikinneerarsuusarami, taava qamisaaqqinneq, pikani tuapalerujussuugami tuapaallu ataatungaa ikumallutik. Taanna pisariusorujussuugami pikani takusinnaasatsinni qernernersaq, sanimut immaqa 10 meteri, 12 meteri tungaanut taanna nillusarparput. Taavalu takanunga aamaarsinnaasui pujorsinnaasui tamaviisa qatserlugit. Uunga pinnga inuk takusinnaasatta tappinnga tikillugu qatserivugut. Taava tullinnguuppoq tappikanngaanniit qatserlugu uuma kuup tungaanut. Taanna kuup tungaanut asserutsigu maanga siaruariartortussaq, uuma qaqqap kujataata tungaani unitsissavarput. Taava pinnga illuatungaaniittoq suli inornarami inorallaratsigu bombinik qulaalu imaqarani parngunnikuinnaaviulluni tamarmi. Suna tamarmi parnguteqqagami. Tamanna qanoq ippa? Ai. Qanoq ippa? Ajunngilaq. Tassa uanga Kangaatsiaminngaanneerpunga massakkut una tikikkatta tassa indsatslederit uannut ingerlaannaartumik tunniunneqarnikuuvoq. Tarrajuttumik tikinnikuugatta soorunami pissangagisimavarput qaammarnissaat manna pisoq qanoq isikkiveqarnersoq qanoruna isikkulik aamma taarlunilu assut qujornikuugami uagutsinnut assut pissanganarsimavugut taanna tikittuni. Sooruna taama sukkatigisoq ikungaarnera? Tassa anoraa tassa sivikitsuararsuarmik nunat maaniittut panernermut aamma aalajangiiniasaartoqarnera takiguneranik aamma ima mikitigisimagaluarpoq tappikaniittoq. Mikisuararsuusimagaluarpoq imaaliallaannaq helikopterimik qameriaannaasimagaluarpoq kisianni susoqanngilaq ima sukkatigaaq ammukarnera taamaaleriarluni ikunga sioraatipiloornersuaq aamma nunap panernermut masersortaqaraluarpoq kisianni qarsuaannarlugu panernersaq taama sukkatigisimavoq. Taava massakkut sulereerpisi? Tassa massakkut nillusaanertupajaaq ingerlavoq kisianni anoraa saqiallakkaangat ingerlaannarluinnaq aamma sukkasuumik inneq alleriivilluni sukkatseriivilluni ingerlaqqilertarami. Suna neriuutigaa taava ullup ingerlanerani? Tassa soorunami uagut ippassarli unnuarli aallartikkatta qasuvugut aamma tamattalumi tassanngaannaq piffissaq sivikitsoq sukkanerpaaq suna tamarmi atorlugu illuaqqanik illersuiniarutta tassa piffissaq sivikinnerusoq sukkasooq aallartipallannissarput taanna aamma tikinniutaa pingaarutilerujussuusimavoq. Massakkut sulerisitit? Qamisaavunga. Tassa Kangaatsiamiit qamisaajarteqataavugut maanga. Maaniilluni qanoq ippa? Qasunarpoq, assoqarnarluni nuanneq kisianni. Isinnut qanoq ippa, pujoq? Massakkut uanga ajorinngilara. Ilaasa aapillerujussuaqqallutik pipput. Ippigilaarpiuk? Ha? Ippigilaarpiuk? Massakkut uanga ippiginngilara. Tikikkiartoqqaaratta qiasunnguummeraluarpunga. Imaat pujoq kuallattumik takullugu. Pujoq aamma ilinnut qanoq ippa? Aneernilunnarpoq. Puanullu qasililluni isinullu iluaalluni. Jeg hedder Helle Olsen, og jeg er ledende regionslæge i Region Qeqqata. Kan du fortælle lidt om de risikoer, der er ved brandvæsenet, når de bliver udsat for røg? Altså, det er jo både for brandfolk og for de frivillige, der har været inde i fjeldet, at selvfølgelig, hvis man bliver udsat for massiv røg, så er det primært luftvejene, der bliver generet. Men man kan selvfølgelig også få brandskader, og ja, man kan få ting, som du selv snakker om, ting i øjnene, det kan man også få. Men primært så er det luftvejene, der bliver generet. Så landslægen har jo været inde og melde ud allerede, at røgen i sig selv ikke er betegnet som værende giftig, men står du i meget tyk røg, og selvfølgelig allermest, hvis du har en grundsygdom i dine lunger, så bliver man meget hurtigt generet, når man ikke får den mængde ilt, som man normalt gør. Hvis man ikke er ordentligt beskyttet mod røg, hvad for nogle symptomer kan man få? Altså dem, vi har haft, der har været generet fra det, det er jo, at de synes, at de ikke kan trække vejret helt i bund. De begynder at hoste meget. Vi har også haft nogle enkelte brandfolk, som både har været generet i øjnene, og som har hostet og kastet op og haft det dårligt efterfølgende. Men det er jo også nogle personer, der har været inde flere dage, både 4 og 5 dage inden, og udsat for massive røgmængder. Aputsiamik ateqarpunga, Sisimiuninngaanniit, 28 ukioqarlunga. Taava maani sulerisarpit? Maannakkut aallartinninngaanniit angallassisaqattaarpunga atortussat, inuit qatserisartut, assigiinngitsullu inuit tunniussaat nerisassat tamulugassallu aggiuttaqattaarpunga. Ippassaq taava unnuakkut maanngaravit qanoq misiginarpa? Unnuakkut tarrajuttut maanngaratta, unnuareqqat qaangeraa Sisimiuni aallarluta maanga tikippugut ataasinngulersoq. Putsertorujussuaq. Taava nuisarput ajoraluartumik oqaatigalugu alutornarpoq kusanarluni. Kisianni soorunami avaanngunarluni taamatut ikumasoq annertutigisoq takullugu. Tassa qanilliartornitsinni pujorsuaq annertugami. Pujorsuarminngaanniit inni tarrittarlunilu nueqqittarami. Taava soorunami ikani nuigatta taakkaginngiaqatigatsigu Ilulissaneersut. Arriillilluta nuigatsigu, soorunami imaannaanngilaq misigisaq. Ikumallattorsuaq nuisarlunilu tarrittarlunilu assut annertugami. Qanoq misigisimavit? Nuanneq ajorpoq. Qangali maaniippit? Kuna. 100-qqanut. 24 timerpara sulerusaaginnarlugu. Sakkortooq. Sakkortooq. Massakkut ajunngilaq suleqateqarluara. 100 sakkortunaaqqagatsigu.